yukubwatia na bukurigirirwa na kila muntu. sana mwanchi muri ya bwita senye yenso ko ne kinga kine na ko kumera na asomoro bele wiki age cyo mu busim ase to gusanga no musubati ga ikeri ga ya lero to manyenga mbere mu keri ako kora irinda ko ndi kyanga ko enyorera le egere ya kirali ko mwanchi muri ya ko kwari ga ni bene irinda to sanga so wa mo ko ta kabona iga boita omoyo nyoro mwanchi muri ya moro bele iga na ko yo bwati ya bwitra sense mo mitandao asensemere ya Facebook Ensoko TV na bwega sensemere ya YouTube Ensoko TV nitiriane kiru freedom kuno mwanchi muri ile sama kamange ibere monere indumu naba kusito manyetenga migo ere ya basaji kurende to gusanga no musubati gato tenga mbere muke ya bakora na endera muna umusubati kaya kusegedo na musoa ase ibere beiga mwanchi kurende goto kokotire ya masemo bega sama ga chamanene azina chawas asizo musanga musubatiga atonyene kyako kwa na ndini kigeli agakara karibu sana baba biya mona sana okay chai ko manyo mwanchi muri ile na kyokoro kwa na ndega yako kurukuru asoro chasa mali tangoro kumelan koyo bundinde seitere Nyamira County Borabu ose asanda kuruku West Mugirango Bogichora okay atumanyengo na iga sumu chyo Nairobi ingikeri yabo kora mbere mukeri yo koreri ya soko irigeria asebono nteno mwaki bikoroterangi yenere mirimo ekogera menyete Nairobi ya sana aturiro nango marega kingo mele kumanyengo na kikwaru ende korwa se county ya Nyamira obachabukira na se county ya Nairobi oikaiga na chete Nairobi 2011 gochiko ba 2012 nkanyore kibago gioteli na ngagekora mpaka 2023 motenyo ikomi ngateneni wemeremo lakini rende na manyete bikoro tongwa kubire rangi turu abaisike ba minto kero na butu bono ikagera maita bono tuwa buturwa okora gasinde yonse ikagera ngara akora mchengo kidogo ngaswa wa kibikoro terangi atira na ndi baika epigo ngirikende ngati wa kwatu kamane egasemero kuchio Nairobi kero wani nende kirokende mero mukeria kwara boganyeka amaduka abosio ochigokora na manyete goseningiche Nairobi kyagere ngaki kero na nyometwe mugakone Nairobi arindi tina manyete nga goseningire ngaki bikoro terangi one narenge nyombali nare korete kirege kero twatigana bono ikabetere pakori gikende gyansi okore ngacha Nairobi rongai ngara kore gasi ya nyomba kingo na korigichi connection na kingo nyore gasi endeli ngwetemerera ngomenya nchebiye kamane igaikera nganyore gasi hotel ali Thika nkabango yakora koru 2012 abu baka 2023 mutenyo ko segase hotel na echagete buna eklina nkaruo bo klina nka so asa accommodation housekeeping yonsi kero na ruwa housekeeping nka be kwa reception ya koni rooms cyabageni kinyomba cyabageni segase hotel bo manyimbororo batagete munda twaramanya kanyore mere
buna ndi gatunje tukosiende yonsi lakini buna nachakire tali ase hoteli nkana kumanyana ebitanda biri bikorosibwa nkamanyana kimugeni agusafirwa kera a check in kera ago check out ikagese nginjo na bwate interest omaite kero ora ase cleaning besa telingia lakini ekero uko na gusukirwa kona comment oro mushahara na uko gadi kwane bona ko kwalingi kata wando barabara kana kawaida kero kwa hoteli oro che bitanda biri bikwaro kama ege na rata kiro elim practical na bore egeri bonyore to bwate interest osinywe lakini tingege ndi wono nainde na maite korosino ine bitanda maite sasingine kena kikyangire tubono iga maite korosino ine gitanda kiagera nabo kuna akabokire nagenda lakini saa hii ni maite korosio bitanda ni nyore iga totebe nainde ngago se hoteli eri nene nabo ngonyara korosio bitanda bana korado tebi ekware kwanda kwalire ringa cyumo takwara nae kwa menya kubotera no abasupati bali nge friendly bali bakarosire bitanda manager supervisor ose liria bageni bara abange ngochi twarenge twababwati twasangire beddings twaira around bono kero bire bingi na bago gotebi mbwatera ikagera nkamanya ngakibone gasi ya hoteli ya kulirete nyuma mutaranyire njangonye tobwarende anene mono njangonye kagera abana bane nkabaira school bagaika unda gwika grade 5 nkamoire boarding ne bonsi njangonye njangonye sana kero kende bele ni munogo kina kwa maintenga ayano chiko akiborotera yo sino chakora ne gasi asote aiga sende akina manye nainde ata na manye to gosene ikirengi cha Nairobi igo bono ngora akirande mbia mono se ali na sogete ngatigwa ekagera kamanya Nairobi kamanyanga umuntu bugasi borora kore bokonye onyore besa yao ono tuira na maera kego wa ikiru mochio Nairobi wa tendire gasi yanyu pero ngatia asena alenge yanyirete bubi lakini kero abagenda South Africa nali na change gwe nyomba guchie yende nali ambere tako sasingine nenkongwe gasi yanyu ngaswa gwake sabu na kingo korandwa nasai unarumuya aliye bono na change twochi maite abaisike begasi ngona gukwana muri skari ndaite kuliye gasi ono igendo gya penet kyarenge kebera kininganyore gasi mwisiko mindo mogako ya gasira kerasira muri tari ne bwatera miti ngagenda kumurinda kero naenda kumurenda ikagera bwese nachiete aba bali gocha bamboli no bwate ngayogo korere gasi mbairesa ya ne gasi yanyoma nakorete na chite muri kireri arafu manya koirana ikagera bagante bi gasi nerabu tawita bueno kaikuikirite afya nyumba kaikuikirite kugachakorangirwe hoteli neri omugaka bwe sister ya Nasira nali nanyorete connection yote amuntu akandifa gochiororo yes ono waikire gasi ya hoteli ya pero kwa ketumye gasi ya ila ayo mwenye tina igwete bobe mone sengenjo na seveti bona sena achete kuigwera bobe na chakire biashara byayi abo bono no na achete kuigunga na arosi biashara kibwa cyane karande onyorara na arasi ebirio bobesa ebyo mbembire bitwalenga na ikiri yange rubumya stami asaba igergereti kaenda Kitale 2023 umutinyi komi na rimwe kacinga bore bituma ngabimo kikoru Kitale kabira kaseito bituma biri bigasarika kumbe nagorete bituma tuma itine boda baget ntsebono na roche ne birabu lakini nebi
bigansanga au bono nona igwete kyagera ari no ena atene netugwe na tebete gakyo mone none mbiya mono ni seveti bono ikige eko imugati ayo muneno gateba tugenda bakakitari enga kinero ebituma byamente terinkori bigaika kitutu something bono mwaka 2023 nkaranga nsa kwenda stock ebituma next na obikonga faida akini ngakora bono kabira nkagora nkaba imukeria atana imukireti 40,000 kyagera chikuni kyarenge 103 nkagoriye kanta ekanirira kabusi bigaika tukabeka buya mama kanga kirumwa ngibere gankabeke sengicho byarenge bingi perkene kwatemete koraria nikera usaye kwa ari sinarenge nabyanekerete nanje nkabibeka ebyogo kono mbikorete no ene mitienye 3 bikabongwe binde byari gutani black bono kanyora sara tuchitikoni no ine na nonya naoneti nachora chorete nkara ire skuru asa abana bagosoma birabwake noye naoneti ebyanzandete mbiri okonyo onyo motoriro oni ebere ndaire tawakana nabo ya ana kwabire disappointed kwa chakire byasara yakubire engaki sikware kwa balete engaki yue natigete sister yanangoneri na mama nche na gotema na kurigie njira turutie nyumba ya bande netakeire yakana na spendiri chibesari tinanganyete ku Nairobi nkairana nkarakoraga hoteli nkari moino asa kuruku Safari Club anex moria naro randi gete nkara bale gukora renovation karakora mchengo kidogo bakandika ya cleaning hoteli ya ikagura indete chitu kogenderera nkaruo bono nkanyora egasi ya shushaina nkegera kero negera ebirogo bya rusiwe bono nkachanga superwa igasi ende akwatire bwangoga ndiko banya magara ibuna kubwata torora sebituma aye munya gotemura sote hoteli yendero ngakia kwirete ngikware yende bono te chieti duration te chieti mo ngakintambe kiagera eyangete go pick abanyene bakanyora sara kochi bagasieka nainde bakaonera umuntu mumama kandi bono kaira no tabati nainde bono kaira nantumwati asengo soka egitakinga nana nakende bono kuirete okachakonyora bono tingire tigeka sengenjo tinkieti kurara nabwata abasani abao korase chifushaini ngaswa weta nko babori nganinyorera ibaga nkanyora ndari to chiti parengere ringa ikasiye yo kwakira ikoro tone ya basacha igasi eteri y'abasacha boka maiteri lyotabwati olitana kibwende ogokora kinde gyonse bono ndo mwana ndo kugamba na musani bawo kunya ko bari nyenga ona kuko bagwatira before nabwate shushaina yane kwenye ntara butukorwali hotel na ligeto mumuro mito nero ukayoparate ngakinero operation yegocha yabe town ya Kancho kero yairu tinanyara koirana ni ngoma ya to ngai kwana le kerengere ni ngabano diganyi bore shushaina ya no kero nale koruka tinsome tibuya maite kero tabwati amasakara ngongi yete form 4 ngorengera liore kerikirira isi rochine 8 gasianyo eteri echi gose nkarra shushaina town kero naika nkarora abantu baikaranse te shushaina konyora nteraro lakini no muntu olenge wake bikorotera ngatwara interest yale ngali translate nsali naona rocho muntu wake bikorotera ngatebata mimi ekebakankora edo ya kiagera na rochera isi lakini rende tali raisi onyore tumanyete sema kwa chumba ile skola na
tabwa tekerege cyo gushaka bwo gucike naye bono gwachage tinga yuwa kiporokera kereke ngiteri na kikuaga eri ndogo chaka ande na kiyakomera basiye otware ange 1500 na bogo chakira singo se nonya no tatwara 15,500 uragora kirangi kinke ogenda sa banta babande bekishusha ina bakoro kina kyogokora egero maite to kurinda to sari ebikoro to bye customer urinde customer wano gwatigire rumina maniki na kibia mwire tera sense maya ngakikonyora kwa ningekene nare konyore senginjo na taite konyi bono engakieri na legebuya na legegas bona ndabenga ngamu mulumiro kwa engakieri ya mwire bono ekero byeire ekero kemugetigwe saa ingusi yali yagero maite tauni yonyore operation y'ebintu bune yabeire njirende tayonyore kwanza umwana abamuruma ite tari konyara koremereke okaire na bono ngakigwashike mwikira na igasi igestora bono aiga bono nabwatekero gokende igachibio tare 17 last year tukaimukigwa na inde tugaswawa kera isikali umubaso lakini nkona gutarororora nkaibia tigetu na inde ngasukerwa kanyora liba kwani kene kyo monyene njengo tsankorega mwakane ibono monyene igolto monyene yera kuparari gaiga monyene bono ine boss nonye no gwakera ngitamanye lakini nelibaga eto wetererega sasa kutoka tukaira na tukumanya ngakigwacha geto kwegera akiyokora komanya ngibikoro tebi bigwa kwe erangirega direbe bigwa kwe cream kikukwatana ne brush au matega seye nega netia kabomanya gake nemanye takabomanyi na indekero bwato moyo manchi umurireria donde te traso asumo como que iga que togene to sanga no muswati melen oyo gende to gutumanya iguru yinjira a kwirigeria asoko ene kyanga konyorare enyire ya kirari to skato nyigara kwina trasegi ke kirebo sio irinde to kusanga amani Eye n'Ensoko TV oboroso bw'umugusi magega ya televisioni y'Ensoko gwikasero yawo kwanyoleribaga ligi yaliyokuralia asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia gwokunyulia ogukwa gose okubonchurelia bono nabokonyolibaga lya bene liyokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitere namba yaito yobonchurelia 0788 666662 ebagoteba ngoyo goseka omwelio nero goseka buya maiga yokonyora mang'ana mange korwa asegete seni kiao sigete gia Ensoko TV bonigo yaikirenga kingokoreta ng'a Nyasaye nigo ndakoretera omorobiri korkunga amegerio yebeberia omorobiri nigo ndaorete amo n'abasomba ba Nyasaye abwastura ko batukwegera ling'ana asobwagare nantari yayoka nonyora matera noena masabo noborori ntunyare koba tukurwa ayankira lituko lye sabato lya bande bagotebanga Jumamosi abande batebanga Saturday
chinsa 12 chamambia gwika chinsa 2 tomocha gekora nchumulisyo ngaga n'abasumba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni ase miziki yabagaka eli abantu bakong'akong'ire chinengo chachakire gochoga ya rumba naboigo ntokwiba abasaye aba bakurwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chiatalaku le général Dangote anaweka oye mose kunambi Ricardo Momo oye mama Dangote netaliane Edwin Yangau Edwin mwana mboka nzube ya bololo tumerane kila litukolie Jumamosi katia saa 10 weka ensa am Jumamosi yeye igoro oyegeteni kenda basia y'abanyangongo eriso aseriso no mwataneri gwegosori yenkoyo omusubati igaudensia bosibori ontiri oyue olibiri lire eliebisero obyenkoyo imyarogongorwa Nairobi asokoba egati abasubati ababuye birimbi egiata enda basia y'abanyangongo nechigo kwerera teneni obugima bwaye igoika abeire egakwigeka obunyamasi bwaye asebisero obyenkoyo bono tomocha kubwata itariki 9 Daniel Omwaga unabotambe ebantona Erieta Suarez Jumamosi yeye itariki 5 nomo eyemo aseyemo imeyo mweroberio bw'ekigosori n'abanyangongo kuchakera egetone egwe chinsa 5 na 3 kyamugaso gwikengoli ye chinsa 10 kyamaragoba wemanye omuganoye egaudensia bosibori bwikeranu Ensoko TV aiga no okorimia erango yao y'ekigosori egati y'abanyangongo ao Kwenye
rigerio kabanyanga igikoro tugite kibwenete giakorero ekero nakabaire chio ngutara naringi narigereria kiagera Shushaina tari yoka yaringi bado twabwate yende ne sister yane twabegetaria Absatawas bono kero nari gocha korande buna bagokora kana kwegera ororo kera sister yane gatie gatiga akagenda woye bono mugako yagateba njegasi neyo nyino netari gokora kitagokora ikagera nkana kurigereria ndio tagendereti ya moswati na mwana nari ngororo na inde sister ya nenke nere twatigeto sengencenga kiyo maite na bwatigasi nuchinga emereme yo kwake dukorotera yari kamanyinga ibe omanyete gwachire tauni gwaborirwe gasi na nonyare komenya igoro chenga kientambe nanto nakom so gokora kiri kwanyo ngakubole ko basegete mwezi so asiga kasi nyane nero ya introduce ti Shushaina lakini njena asenaro na igete na gotebie gari nkatomo ndagawa kibikoro terani nkare sana konyora tindaru nonye asinywa moyani bono nekero na igorege Shushaina na wate interest jagera na bana gachire bangakira madamu okorire uchire na rose rwebe koroto nende nabali nabegitase kiroge kikyani one gaikera timbwati gasi byachire na kibono gokora igogenda ngo orore gose tai no nyare gwake bikoro terange no na chakire ta bono maite konyora no ni amate yago yanarirenga ayo monyene be ibichigasi kigachiuterio gukoraembekera ko batende bono wasira sigasi gwake bikoro terange kiba igetigitambukire maite abangina baito gusi mama nene nomono atebete ngomurango oyo gosi ekirwe nasaye nabakuigora no ine dirisha lakini kitambe dirisha yo igoru kwarate mateme njabeta kom kyagera sasingine ndirago gwakira ngano gwate kendo bono wasimino kyoko mateme yaikirago gutumira no ine ndagira kurisi bono abayekirete bono kurkarengo gwate interest kirta bono gachaka bono develop interest yo gwake bono yekirete timbwate njerindo nainde kero nate mankara kai dochene gentekia bono sai tokono kangyo ngara kwa handle chikasta baide chikasta manchira rakajara maybe are gutara baide no wakira yu kuko bono kusengo sonori bakosa njetindi gosona njene rangi omaite njetindi korigere customer mutwande onsi njeno kogoro kiagera totebe buna kinyonsi omonta akorigere njebono nkorigere okogoro narorege koro tokeri nabo inza komo orangeri customer karibu abaroja makere nango chabali kyo karo kwa manyanga ekoro tete nerangi yetagete ekiga ni cream so kogori customer kero buno genderete kona gwaka maite namanyete kekoro togia brown na black lakini sai goma ite chirangi chose bano buno okonya gwaka buno onya ko ment experience kera litiko kyagera maite bikoro te bigo chakera litiko chitai chidingi bano ko tagetoro si customer ina inde mambieche o komoro serbiye koro asemere me ya oyo gwake ko tera kera kende michando ki tera mochando anene mono kera imbura ya ture to konyara waka customer te goje yagere goteba ngangoro sige koroto lakini na inde diye ya ture ya sirire igasine korete nabo konya ai challenge yende ne una bono iga to goje ko mwaka
bono konyora egasi yaito nari ebwate challenge enkomo kiagera chikastoma bono konyora basoire gokora kore news okonyora chiobisi nyingi chiasiekire anene mono bantu buna ntito gwakabikoro oterangi ntori kwenda Christmas toreri okese eng'encho maybe savings chiao omaete ntinge besa yaito neyakera rituko naende bono kwoba ori January nakigochikoba na January gasi yaito takoreti eyo bad office ngesira igoro aibu mosipasi ng'akiogo balance emirimo yabo maybe korera abana babo nyomba nakwikaga emirimo kera kende nsanga byogo ikasanga kwira na buchinyoma gutaka egasi eyo yakore buya okuboka mapema by 6 nonda ikienda sana kingonyoro 6:20 nonda kiagera oboke saa 10:30 webange egere ocheririe jamu etai nalio gwikere seng'encha abanto chiobisie bagosaba mapema ekero kende baragoba chensaire kuguchwasi ekobwati ndirokorora ng'a rituko eri neri egasi ndirokorora ng'a tiga ng'ende nkore 1-2 kende abantu gwaka bari kuroterangi baragoba bari hakanda nyoma abantu kiompare obagocha obisi chiobisi abo mbaro omo igo lakini ngocha bari bakeroterana ogwake bikoroterangi teri ng'a nechinsa chire chiamambi chioka omonto wanchete kuraba akoraba sende yose ngotwara turi chikastoma na chikastoma chao ekobwati nakio chinari naro omanyete ng'a inkwenda chinsagete nabo nkomonyora gose naro gwakera maragoba ng'ambi gakoboka agende egasi yoka akirikenda se emirimo yabo ngonya gwakera ekastoma erangi korutabeteisane ng'ang'anyikoigwete ng'aragote nabo okomwakera maete chikastoma chiaito anene mono nabo ndamwakere egekoroto erangi acha agotebi ngwansarire egekoroto kiane kwarori nabo komoteipore na kastoma teri komanya egekoroto ngero getari gosaini ngosi nero etari gosaini bono chikastoma nabo komotenya egekoroto eke kiao nabo kere iga buna gwakegorete nogokomentei kiagere mwaumirana kebirengereri kora totairie process y'abantu kero kubakirira for example kero montachire eri okori etangani kere customer yachire kwanza ukorigereria ronya begere maite ne socks egere tuzina abuno okurinda kwanza ntobwate egentora mubekere bunekeiga nkioro kwa mubekera egere socks te mwama kwaringero ngibuya egere onyore yakire pasi iri okoyeira nibuna yale toyesali okay konyorore kero kende bwana muna embole tuete amata bando bararo tel bando once bakorasira rore bararo bakorimanya matobe tuete kero bakoletere nyakyo buchi ebina bitotagete noroche ekero bire igo omanyete einerenga kina intuo kwa goteba ngogesa tori kibro karama toba lakini rende tukogenderera litukuri etugose mbomargo banalima mbipaisa moja ya asiri ebone kero korete rugo goro tokeri after wage kodro maite nebese wakanda ekero chinga kore ngani chinga kicheo morakera na kere mbuli tuite ndi yega siri ko kere fumbiero ntore sawa kogwekere lakini ekero yature the following day nabo gokoregas bono maite lira bariri notacha custom tori komwana nabongo gwakera rero kure no inspimbiri manye gocha gwakere kurotera kero kendo okina kwa magorieri kwa sekore gasi mono kiagere bibindu buna chirangie chimente gekoroto ikiaga keiru shiringi 30 sai
bado maite chikastoma chiro chinabo chitaite bado chitigare gari ase 30. Ekero totebe buna ekero gwonchereria amagori bunayo ngakio okora kwagamba ne chikastoma chiao bana reri igori riri bono chikastoma nchiro chinarete nande chikastoma nchiro robo chokori kwese bado singincho ne customer yao nabo ko momente nye kiagere ngakinerera ikeranyo bara robali bago chabamba kinyo nabo ko ikera customer yao rero tabugati pesa nabo ko makire kutia bueno wakiro monte kondera inyo ona litenga ene customer yao bari era bicho kuikera chinga cyuko masabebe seri kwanyaranga ya tole chinga chimba ngoba asa customer chianaro mbana ko bambanga kana lakini nanyorungu chiari bwakana ngora boko ba understand kirke dai uno boswai kiteria ko wakera semereme yane kinabuka naikira nimaite tinkuira na nyumba wiko oinoro mogokona koicha nabuka naika tinkuira na nyumba ika ne bangandiria maandamano kingigeta nkora kore ri tara muka na wangwa na nyumba na mabere kira sedia to mwachu mogere dingore skogari watikana nemereme yego Jabone ndonda tebe bono ye sense ya twekeire bono ndiri turaje nchago tebanga ebintongo babire sawa kora kelikende gensio konya okole no moyo yo kera ikoli chiete buye osekera likoli rebo bege chibesa chinye pikwaro asiria sega asiria awire kabase chinge pikwaro asiria se ani orocherera re bianza kero nyuwete kero naro siribuya ntebete ngarero yeso ne noare nonya kero ntabwati noare lakini nabo gwiki no 1500 nekero likobono lirebi wana katangare kero lirebi nabo ngwana nyumba na 400 ekero kuligereria abasubati bari bari skogari mimi batare sokya naende bagochora emirimo abune abumeta bange mumente ngani ya kero kinenjora mate egento byokanda abasegete nkeringa onyore ko koraga ni noe ninche ngoro kiegasie andonsi asigaga tokore egere nabo nkoremeru nagotaino gwate 200 asama tukabusi yore ngete gose ogosaba kwane sakaja toiranirie birogo byaito norengere trendo chikoibere bono ofisi yango bono ngocha kulitwa bono ndochenga tigatutige toruchi ofisi tokore chigasi nechi nainde egasiete linkongo kiagera ene customer yogocha uikaranste na etaparo umurangeri nabo komokoni bingi omotei customer gari mwerigereria amagoro ote kumbe keregesera bona arengeiga kucha na ene tarigendo goteki chinsa chini chideka keyo wakoli ikeri mele niyo gokora subati kwene kinga comment nyole customer chao kirali customer kiachire maite litangani moye gaseti naro utanjetie gaseti ukorigereria simu yaye naro gocha gotebi atangani gokwani oge kumbe totaramoro kwarori customer kiachire mokwani moteikari oko mokorera motebi twara litukolitia maite kwa mwariganire nainde mambi yaye bale ngete ko chase mere ko neiga lakini basingire kaiba ko chase kende bose mijuri ora onya karo cha sara nyare gokorera gasiete linkongo ase chigasi chonsipi enere gasingi ase chigasi chiga chama ko nyolenga abasaye gutwara baro basana bakora chigasi chiga nora dai chigasi chincha amebe baramwe bagane chigasi yuko abisi kende baramora ase
egasi ekitogokora ebichana mbiro bisomete sana bati notoramuna barwayi omanyete ritukora kwomoya kerura irane nyumba iko lakini akero kera rituko kona kobeke shiringi ya omaite shiringi ne shiringi ekoba ebesingia ebichana na bibi anene monongo kora bari Kobere poco cuadre ya bago sikiri kite intervenese familia wona naro rase yete usabu naro rase yeta kolega sibune nje omogo kwane no ringa bana ba minto bonti bamaita wake kurudirangi aya nonye ngoikore jirani yako tebingana ki na intuko gocha konyora riba gokora musike bono nonye bunandeiga wali natanganete korete igasiye nabo bansikirete igasi akerkede asabana ba unale chobwe chimbara tere chao chobwe koroterangi sana sana moisione wakali koroterangi nabagu wakana kero ikasomanere kondetere bikuruto biritote bakoreta acha kuoibuna reterero Tuesday o Friday iri basiegete nabo komotebi bikuruto osiye no embara mukora ngokora bari kyora kwanere goro ya basana ba usia mane yao kwaine kiangangu kinore kurasekerete bukuchasike ari tangani otige gosoka hanga gasike yo gokora kiagera na bomu ntara atan muswati oliga kumbe ne bikoro tawa kera nje marago banchiete na kabesa kandi tindi go chinsa be tindi go chingore ogo twara piece of mind pia kiboro rake roga matanko irigeria sana no umira kende gions tori kona koboringa na wosoa kero montes narengera linkore gento get ayo website enkyo gokorera besa ya okay tabiko best experience kyabo asemere beyiga kirkende ngana kieri yakore kanete kero chinga kishobo kore bikuao agendete gokomo yo kirali bokoene kingango koruri manyete asogo chakera kero go chako mosingi nkobera akongo lakini ya kero kwa wasupire kidogo kuigwore buya senge tubone nyumba ya erire ngosowore imomenye bono inoro mugoko asega se yawo kuri yawo ya nyago sarika ngosarikarire nabora ike maite abaga kambaro bali abagoto tokoroka abakoroni bali bakare maite kekoro tonkero atata kumukuneria amache kose wachire go kwaretira amache kale no inche na maite kekoro tongeri go situme wakarangi ogwakirani bonere na babwate ekwere nderi yakare tana kumanya nge okoro tongo suukere na bara go disappoint ago te bitigirago asoka agenda warorire in challenge aya customer nero na bera ache gotebinga ekoboringa no bwaterangi gete koko mokani taliere yegwakyo gekoro tekyo kono maswa wasimina cyoko mu explain deri kitambo morete asoera ini wakolwe chingaki yagera no taite na inde mambia manyanga erangeri kwa mwatirete ningiye akira kwanere igoro yobwa matembo abo naba mogo kora na bara gwemere moga igaso anene mono nonye tuli chikabira chinyinge aiga tubwati nsoko gamba n'umuntu ebikoro tubuna bireiga biri kwareteru kitambosi byokore unless yerangi engerere ngokonya na tuli mumandara chikuru chikasoma chiawe tero gochigereri abange marabiaba abasubati bede ko chabari batinyeri abasubati baito n'abakongo bagotinyeri gwasaba saja nti chikasoma chiane chinyinge n'abasaja tero kuligereri n'abasae busina nainde omugokone n'oli
customer chinyinge nchire very humble abantu mbarabaya nabagota na indogote bya asante kwandosiri we abasa nimbwate kyagera nabagota imam bitengeneze kiatu Nere ribagereria bene kwarigania mwachi muri uri kurgereti omatebinga yogotoka ando mwarigania chumwatirera na tebire mbia mona se getesini geto gya Soko TV kongarigania se chinsech njengo toka sakoro kwa sina tawas entrance isko nondi mbaga nyerere to mugisio muntu randonsi asonyiwete asotekerete karibu ngega asia yanere yani enero bisiani no nde bwensi bakori no ne bikoro to bya mtumba anyageta geta sibeliwe nonda bia bana sana sobusa na tebire mbia mono keteseni geito gen Soko TV tigageseni byagera ngotora byatorambali ono buna ntuntu ali gocha kumanyikana gusega singe ngo korekane bia bana saro manchi muri ya asobusanga na ite ngari kolia rero ngana line ne twabire tongo somya ko basemele ne gupinga rero buya watema wetera emirimo erinde kwene kyanga kwenyorerore engere yabo yakirere kubera ko muswati abere kamwe tomana batamachindire cyose atarakomoyo kigeretagende habo kigeria engere yaye wetera wake bikororo byera ngono munchi muri wikiraga abo no kwikira umweyo ukumurikira umururinga wikiage cyo musi pero ne chinga kinde ase turabe turusanga siyone eginde tuesemye mama ke tora chinga chingia erito yade kirusiro ai mele ke koro tokiana na inche bono na bono ase karibu aburabe ya karibu sana Asante. Asante mama. Haya. Eye n'ensoko